Hemari terang ahem sorkar pen kipanong pon PMGY hem so kikim patang tikang kedet. Unity victory lapen prosperity amai puthot Langpher constituency along padopon. Unity victory lapen prosperity amai puthot Langpher constituency along padopon. Langpher constituency along unity victory lapen prosperity amai kepado lapen Dr Tuliram Ronghang ari Deng pen PWD atovar ira gaon pen tikoklangso an kacheleng atovar ingpu pon. Rajapathar Primaly Health Center akimi sitame ingpu pon. Phre niphai arni Langpher constituency keparlo bahani adarsha pathu aklam along unity victory lapen prosperity amai kepado pon. Bangso amai along aluhiaman pen KAAC CM Dr Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dorsing Ronghang, MLA Bida Singh Ingleng, KAAC Chairman Rajutiso, Deputy Speaker Ajit Kumar Dev, EM Singh Teron, EM Langpher, EM Rita Singh Hi, Pendanglok Pinang an EMs MACs lapen, Board Chairman lapen BJP Songjapo Songjapi atum, lapen ke ongdung BJP ki kroy aradatum cetong dun rinting. Volong koma jipen Nangji Abirta Joy Kim Taro News Tech Report Pei News. Langpher konsensi yang kangong di hitung tim karbiang longhin konsensi pin kupi biasa yang densi ke informal tapi kupi biasa yang densi kang kubon jina la surat kan baidak la sabket kapacini dia pansi along tina konsensi along tadi tu mason unity dan victory prosperity ari unity lapen non change kon momang lapen ke Desemberan situ jelas non konsul dari kana Thomas konsul election date pen really along ke bidam ke non ngetim dari kana Thomas konsul pen lapen ke itu tim pen cingwaisi along tina konsensi tamen sayang deng ko pipimen si ke dengma ba sayang deng ko pipimen si ke tangtang lo suka konje fansi waidat la sapen ar kana pachini fansi la sori itu mane pan ka sorsa mane pan di pajari liga ke ini tum ko pipi si sayang deng iklim konji malan kan sira tum waidat la sapen এই কারবার কিছুমান জায়গা তো কমপ্লেন কৰিছে কন্ট্রাক্টর ভানি পুয়ালা না তা এখন কালে কৰিছে Hemari terang ahem sorkar pen kipanong pon PMGY hem so kikim patang tikang kedet. Phre chiklo ingkoi raisi borjan constituency keparlo nerja terang arong sorkar pen kipanong pon PMGY hem so kikim kerang kepatang tikang kedet penajok Hemari terang ningduk nang jethandun. Lapen labang soy hemalong sarpi lapen sarbura bang hinivet ke dota asopo inudvet ahem do de KAAC pen kanghon kajinso do avi ladak si thekpon long athe sarpi sarbura atum non ke mek pusita checharo ilo karbiang long autonomous council of hansi towar cholang dinglo labang so PMGY hem ki kim kerang nang patangji mene pusi athe tangka pusita me phong hini pensi olai laplo pusi nang pachini dun labang so rongalong PMGY hem sunang kilian ke petang tikang lablo bonta Hemari terang hem abangke petang tikang ke det ke isi ningduk memeason lo athe sarpi sarbra bahini vet pencholang ropason lo lasi kikim kerang nang ke patang ponjia phansi tuning ripondo Dilai pe Nangji Abirta Hemari Pe News Tech Report Pei News. Tang tike Ningkan si dokai lo. Ini ada rawe. Apa rawe? Apa saya ulah dari sudah lo. Aku ini kan saya mai itu sekarang su kelak sudah po. Anu ningkan si dokai. Leng tuh. Ente laso alam hawar alam laso na hem su kelong du uma mahupulong itang lapson Tanggap lo. Do. Allah hodi si keluar lo. lapulo bang itang lapson menang nang hem bang ke tang telang maninang nu maninang di bang ke so kithe kachini ni maninang nu kampong ke sa aku bidai kha be gundi warna be masih nang hem nang patang tang ke dalo non pilo puji ke nang la hemso engineer pha nang patang nang po ma mate nang patang nang po rajin pen non pini tu nak
Napa tahu? Mana bang si nang lang nang po. Nang po, nang klan nang po. Napa lo? Jadi ke sabra jada sini ne. Inte poisa bang te withdraw lap lo person si karjulong. Inte koson igni lang nang li chini igdun ma poisa bang. Poisa ba ke ni panang po nanti. Nang po repot. Ane na pini poisa nang po dong le. Ada la bengan lah. Kesian lah nak ating dulu bang. Batai kon lo nang di hola dak dun ke batai thom chokolo ma. Betul ini lah. Tahini bala. Tahini bang dun lo. Dulu. Aku. Ente pu nang li menang thanda pu. Apa na dak arong men napa chini na. Darah man ke ni jatuh. Nang li menang ke. Ni memang hemat jalan. Mari tengok.